Eamate y'omogaka Jackson Moruri korwa Nyamusi ime y'ewodi ya Magwagwa ebunge ya North Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira nigo yesokiri na kogania banyare koba bakosirwa eri komoenia omwana obo ase erieta Julius Moruri oyio obete kagosiria obogima bwaye magega y'okorwara ase engaki ere entambe. Kobwatekana nobotaka oboro bw'ebirengo bia igoro mono bogendererete gosongerera eamate eye iga, nigo bono yabeire kegoteba buna nigo yabeite kegotumeka enibo enyinge ase okomorwaria nyagosira, egento kiairerete barabwo gotwara oboremerwa obwo. Nigo bono baboririe, Monto onde bwensi ore nokogania okuya naboigo abarai ogwesokia, erio kobakonya banyare koba bakoroberia amatanga na komoenia nyagosira. Nase enka y'omogaka Jackson Moruri bw'ekenyoro kia Nyamusime y'ewodi ya Magwagwa ebunge ya North Mugirango. Aiga nigo tokwumerana nabarabwo baetumatete abwo ase basinyire enchera bararoberie amatanga y'omwana oye Evans Moruri oyio osiretie obogima bwaye magega y'okorwara ase engaki entambe buna akwerera omogaka bw'enka eye iga Jackson Moruri. Inche nkorokwa Jackson Moruri, yandwete Bonyengwe two sub location Burangi location. Aa noo bwone aiga Nyamusi, omwana one orarwarire chingaki chintambe chire nyagetari, twatemire ase twatemire rende bono oikire korara. Nyagosira akorokwa Evans Oyagi Moruri, lakini erieta rimanyekete mono Nyambaria. Yarenge omonto omong'aini sana agasoma agachia korokwa erieta eria Nyambari na esukuru arogetwe korwa bono rikaba eriaye. Igo rende twarabeire nere, ochire aa orwarire. Nonya nabo nigo eamate eye iga barorekana goaka buya gochia ase omwanasiasa Jeremia Migosi, okorwanerera oborai bw'oboseneta bwa Nyamira ase omokia oye bw'ogoteema komosira nyagosira eye anyore obobwenia, korende egesie ekebe, eng'ana eyio etachiete koreta amatunda. Chingaki echio chionsi rende twabete iga. Bwango iga buna agocha gosira etimu eria ya Migosi Jeremia mbachete baka bakamoretera amariogo, bakamoa lakini rende rende emipango ya Nyasaye nto nto bono ntokoye blame, omwana one agasira. Kobwatekana namakweri aya, nigo eamate eye basabire bakonywe ebiiga. Buna moroche igaa omochie oyo noro ogokonya gotakeire, esanduki ntobwati, Epiri ya mocheri ere igoro chiwiki ibere, aya tokorwa ororo amariogo naragorerwe make make, okonyora riria atarachia gosira, ing'igwete epiri nere ka nyamusi iga aria chiduka, netakeire oo, endagera teri mochie oyo, nonye na ebirogo mbiyo, eema teiyo moroche buna omogaso ogotochanda, chitaya chia botuko nchiyo tokororera, ebinto biganerie omochie oyo na ebinge, toenereti konyora abanto bake bake leaders, tosogie okoboko omobuko tokonye omochie oyo. Chingaki echio echio nigo bagenderera goaka buya ase omwanasiasa oyio Jeremia Migosi, magega ye rituko ria rero kogenderera kobakonya ase okobaa endagera. Twagokire buna omosimiwa Migosi atoreteire endagera, twaigure buya ase eng'encho okorwa amang'ana aya akabete ntwana kora morai onde, naende nere otang'ete gokonya omwana oyo ase okomoa amariogo, lakini bahati mbaya amoete amariogo tokorire jumapili, bahati mbaya agasira jumaine. Bare gosaba Omweshimiwa Migosi buna arorekanire ng'a akoboria ekerogo eke ki'oboseneta bwa Nyamira, these are the kind of people totagete, aba nabwo abarai totagete, aba nabwo abarai toroche barachi gokonya chinke chintaka. Togosabe omorai oito bwe eward yaito ya Magwagwa ward, Abel Mokaya atokonye ase akonyara, ntokweba goteba oyominto nyamoko nere ntokomweba gaki togosaba nere torore obokonyi bwaye atokonye ngaki tore na obokendu, torore ng'a natokonye nonye na egari nonye na epira ya nyagetari, oyominto Amos Nyaribo, nere tobwate omogabana oito o Nyamira County, igo togosaba obokonyi korwa ase bare. Ginkoripotera getembe korwa iga Nyamusi, eye egotoka Magwagwa, ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gisemba.